L'étreinte de sa main restait légère, tandis qu'elle freinait notre pas. Je me tenais attentif, prêt à mesurer du bout de la chaussure le dénivelé. Un trottoir, des travaux, Non, non, pas de ça ici, le poète. répondit-elle à mon interrogation pourtant muette. Sa douceur, son articulation molle des bilabiales, m'autorisaient à croire qu'elle portait sur mon ovale un regard attendri. Car enfin, nous nous étions arrêtés, elle en face de moi, ses menottes blotties dans mes paumes. Oublieux de tout, amnésie comprise, je communiai intensément quand, par sa faute, l'harmonie s'éloigna en un battement d'ailes. À sa place, une inflexion coquette, cette stupide question. Comment m'imagines-tu? Jusqu'ici nos silences et ma poésie avaient produit une distance savoureuse, lacunaire, qui préserve de la précipitation fusionnelle. Pourquoi fallait-il qu'à peine élancée dans le rêve, elle me confronte avec sa réalité? Déjà je reconsidérais son appel touchant de la main, et à mesure qu'il se vidait de sa charge fraternelle, j'inscrivais son geste dans le cadre sordide mais bien réel des concessions. Tiens, mon grand, voici de la nourriture sensitive contre ta compagnie pour ma promenade digestive. Je la voyais venir. Diantre qu'elle était maligne. Quoi que je dise, elle jouerait l'innocente abusée, objectant du bout des lèvres à sa toquade hygiénique. Je regrette que tu me vois ainsi. Je croyais avoir été clair. À bientôt. C'est à bientôt, grand classique de couardise, chez les imprudentes attachantes, dont la conscience virevoltante dresse à tout bout de chemin attention, danger, erreur sur le prince. C'est à bientôt qui dissimule un à jamais et leur évite de donner la réplique aux pantins allumés. Le contraste entre mon contentement rêvé et ma colère rentrée s'avérait si brutal que la souplesse de mes doigts devenait un insupportable souvenir. Ils se raidissaient. Une méchante envie, me prenant en tripes, les incitait à se refermer d'un clip sur les osselets de la garce. Coupé. Un spasme électrique m'avait fait retirer mes mains des siennes. Elle avait étouffé un cri, et, après une montée de peur, sa poitrine maintenant haletait. Satisfait de mon effet, ne doutant pas qu'elle retiendrait la leçon, je lui préparai une élégante porte de sortie en accord avec ce que je voudrais être dans le futur mon triptyque gagnant: respect, grandeur d'âme et fermeté. Action. Écoutez, fis-je sobrement, comme dirait l'autre, pause en voix amère, mieux vaut s'arrêter à temps. Serez-vous assez gentil pour m'indiquer le chemin du plus proche dispensaire? Un dispensaire? M'interrogea-t-elle perplexe. Tu m'expliques, le poète? Sa voix avait sonné avec une franchise qui ne supportait aucune ironie ou sous-entendu, et finalement, rattrapé par l'évidence, j'aplatis une main sur mon front. Comment avais-je pu être à ce point sourd pour ne rien entendre? Mon adorable guide était une simple d'esprit, égarée, peut-être en fugue. Ah, la belle affaire. Attendu les divers phénomènes étranges auxquels j'avais participé, dont un certain rêve troublant de réalité, c'était un moindre mal que mon seul sens du contact fût un peu déjanté. Ma brusquerie envers la jeune embrouillée ne méritait pas que je culpabilise. Devant un autre QI, je me serais présenté victime d'un traumatisme crânien. J'aurais justifié mon impulsivité par un passé douloureux, insoupçonné, qui néanmoins continuait à me conditionner. Mais avec elle, j'allais au plus simple, je tendais une main moelleuse sous une figure repentante. Je sentis alors des ongles coupés courts chatouiller la pulpe de mes doigts. La dingote arpégée. Après plusieurs gammes, comme elle ne fatiguait pas, je contractai la dernière phalange au passage de ces menues pressions. Elle pépiait, accélérait le tempo, et lorsque son index glissa entre deux touches, elle libéra son rire, ce fabuleux rire entendu prémonitoirement. Et d'emblée mes volets rabattus s'ouvrirent à sa joie, et jaillirent de ma gorge
Des aboiements. Nous fîmes un sacré boucan, jusqu'au moment où une démangeaison effroyable derrière les paupières me rappela que l'on ne se méfie pas assez du lâcher-prise.